subject, a new topic isahluko esitsha for this week sale veki and until next week. ude ke kufike la veki So izayo. I'm continuing today. Ndiyaqhubha namhlanje I will finish this week ndizawugqiba kule veki and continue to that week. ndiphinde ndigqibezele kule yayi. So I'm going to touch this subject for 2 weeks. ndizawubamba ke lo mba iveki ezimbili. I'm starting it now. Ndiyayiqala The ngoku. second coming of Christ. Ukubuya kwesibini kaYesu That is my topic. ngumba wami namhlanje. Glory to Jesus. Amen. Job 19 verse 25. Job 19 verse number 25. Now, it says, "For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at the last on the earth." Amen. So, that verse is talking about the second coming of Jesus. Le verse ithetha ngokubuya kwesibini kaYesu. So, this topic is not under dispensation, it's a new topic. Lo mba ke It's not akakho a phansi continuation of kwamaxesha. dispensation. Ayikho kuqhubekeka Make sure you kwamaxesha. are writing on the new page Qinisekisa ubhala kwiphepha elitsha. because it's a new topic. Ngumba omtsha. If you think you'll be confused if you are take this topic like a continuation, it's not. Close that one. It's a new. It's not going to talk about dispensation. It's out now. I'm starting. It's a new one. Amen. Iphandle ke ngoku siqalela. Praise God. Uthi, "For I know that my Redeemer liveth, Ndiyamazi umhlaluleli yami uyaphila. and that he shall stand at the later days upon the earth." Uzokuma ke pha. Amen. So God's word clearly promises the second coming of Jesus. Izwi likaThixo ke lithembisa ukubuya kaKristu kwesibini. Amen. Lithetha ngokucacileyo lonto that our King is coming. Ubana ikumkani yethu iyabuya. Amen. Amen. So John 14 verse 3. Uti, John 14 verse number 3. Uti, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you in myself. I will receive you to myself, that where I am, there you may be also." Amen. So, he's talking about the second coming also. Uthetha ke ngokubuya kwesibini. Alibonge igama lenkosi. Amen. So when he's talking about that, he's talking about the what? Second coming. Malibonge igama lenkosi. So it's about the second coming, this verse. Ingokubuya kwakhe kwesibini. Praise God. Amen. Amen. So the scripture Ilizwi eli repeat the promise liyaphinda isithembiso of the Lord's return ukubuya kwenkosi yethu to the earth. apha ezantsi emhlabeni. Always repeating that. Hleli nje yaphinda phinda. You will hear about that in the Old Testament. Uzoyiva lento kwincwadi iTestament Repeating endala. about the second coming. Iphinda phinda ukubuya And you will kwesibini. hear in the New Testament Uphinde uve kwincwadi that the scriptures always repeat uba izwi liyaphinda phinda over and over again. ukuphinda phinda Amen. Until there can be no possible mistake kude ke kungabikho nampazamo nithile concerning this glorious promise. Amen. apha kulo Galomba ukubuya kwakhe. Amen. Praise God. So now the reason we preach about the second coming, isizathu sokuba sishumayele we ngokubuya want to make sure the whole church is going to heaven. sifuna uqinisekisa lonke ibandla liye emazulwini. Amen. Amen. I will preach the whole 2 weeks of unhlala endlini, but I won't stop because ndifuna bashoba wonke umuntu olapha iya ezulwini. Amen. Amen. Wonke umuntu olapha yaphi? Emazulwini. Into esecanga kwakho khona umhla ukuhamba kwakho awuhlelanga ngaphakathi apha. Nabanye bahambile nawe uyahamba. Ithi sebenqumlile abanye. Abanye banqumla kulonyaka. Abanye banqumla kulenyanga. Xa ingqaka siyazi bangubani onqumla. Naba sebenqumle bebengazazi babanqumla kule nyanga iphele. Nakule weekend khona abangcwatywayo ubungayazi lonto itsho kumakhelwane uthi nakule weekend khona ongcwatywayo.
Nakuleya weekend khongcwatywayo. Ithi inqumlisi yodwa liqhubekayo kulo mhlaba. Amen. Kuyathiwani? Malibonke igama lenkosi. So this message lo myalezo will prepare us for the uzasilungiselela day that we don't know. ngexesha esingalaziyo. Because we don't know the date and the time. Asilazi ixesha usuku You know nexesha. the date of your birth, Uyalazi usuku lokuzalwa but you kwakho, don't know the date of your death. kodwa ulazi usuku lokufa kwakho. Amen. Amen. So in order for you to be ready, Uba wena ulunge you must fix your ways now. funeka ulungise indlela zakho The ngoku. time is now. Ixesha lingoku. For Jesus is coming. uYesu uyabuya. Acts 1 verse 11. The same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go into heaven. Amen. Now, the doctrine of the second coming Imfundiso yokubuya kwakhe kwesibini of Christ kaKristu is one of the most important doctrine of the Bible. yenye ke yemfundiso ezibalulekileyo apha It is eBhayibhileni. very important Ibalulekile more than any topics. ngaphezu kwayo yonke imiba. Nikhona abazalwane emvuselelweni. Amen. This topic is very important Lo mba ubalekile because it's having our future. kuba unekamva It lethu. makes us to know our future. So it contains our future. Igcina ikamva lethu. If you want to know the future of the church, Uba ufuna uyazi ikamva we must lebandla, always touch this topic. funeka hle nje sibamba lo Igama mba. lenkosi malibongwe. Amen. The greater number of predictions Inani lokuthelekisa elikhulu concerning Christ ngoKristu in the Old Testament kwi-Old Testament refer to his second coming. ukubuya kwakhe kwesibini. Some has estimated that Abanye bayithekelele. the Bible mention iBhayibhile ke iye yathi that the second coming 6 to 8 times. ukubuya kwakhe 6 to 8 times. Amen. The Bible ichaze kwa 6 okanye 8 times. Amen. Praise God. As often as Christ's first coming. So Paul referred to it as, he always mentioned the second coming in his epistles. Amen. According to one account, the New Testament mentioned in 318 times in the New Testament. So when you found it in the New Testament, amen, and it is in 260 chapters. Praise God. Hallelujah. Amen. So the Bible devotes a whole chapter to this doctrine. Ilizwi lonke lithathiwe laphoswa kulento yele doctrine. If you notice, the Bible is always about the second coming. If you talk about baptism, it prepares you for your second coming. If you talk about the to receive Christ, it's always preparing you for the second coming. So the whole Bible is devoted to the second coming. So in order for the church to be ready for the second coming, they must be baptized. So when you talk about the baptism, we are preparing them for the second coming. Amen. So the whole Bible, even when you talk about the character, when it's talking about the character, it's talking about the fruit of the Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit, it's always preparing you for the second coming. Because they prepare you so that you cannot miss the rapture. Amen. Amen. So it is very true that the whole Bible is devoted to this doctrine. Now, number 1, Jacob prophecy. Let's look at Jacob prophecy. Genesis 49 verse 10. Genesis 49 verse 10. Amen. Genesis 49 verses number 10. Amen. The scepter shall not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shiloh comes, and to him shall be the obedience of the people. Amen. Hallelujah. So the scepter will not depart from Judah. Amen.
When you talk about the scepter, amen, must not depart from Judah. What is a scepter? Amen. So when you talk about the scepter, which means we talk about the authority of a king. Amen. So it shall not depart, nor the true the ruler's staff from between his feet until he whom it belongs shall come. Because that scepter belonged to someone. So if the one who belong, that the one the scepter belonged to, it will until he come, which is the second coming. That verse talk about the second coming, because remember, he'll come to reign for 1,000 years. Amen. No one will remove that scepter until he come. Amen. Hebrews 1 verse 8. But to the Son, he says, your throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of the kingdom. Amen. Amen. It is possible. So when you talk about the scepter, we are talking about intonga le iphathwa izinkosi. Because Jesus is the king. Amen. We also identify him that he is the king by the scepter. Amen. Amen. That's why he will rule rod of iron. Each of verse Revelation. That we read last night. Amen. The scepter always the king hall. Amen. So it's saying something. It's saying a lot of things, Bazalwane. Amen. So what is the scepter of God? Amen. Must check that. What is the scepter of God? The word scepter means rod or staff. Amen. It means rod, induku, staff, induku. Amen. And actually indicates authority. Kaza Ngqunge. Praise God. Esther 8 verse 4. When the king held out the golden scepter to Esther, Esther rose and stood before the king. It is Toseni. Amen. So in the book of Esther, the queen could only approach the king's throne when he held out his royal scepter to her. So scepter is very important. Amen. Talk about the scepter. Now, a broken scepter is a symbol of lost authority and position when the scepter is broken. Amen. So, he will come and rule, and the scepter belongs to him. He's talking about the second coming. But you must understand, he will rule having the scepter in the hand. Amen. Isaiah 14 verse 5 to 6. Amen. Funda ke kwisingisi. Fundani bantu benkosi. Isaiah 14 verse 5 and 6. Ayini madoda oko nithetha namhlanje ayini bantu benkosi ndiyanicela oko ndinyamezele khani izibambe namhlanje thethani sign language ngoku izandla ewe ke sisi now Uti, the Lord has broken the staff of the wicked, the scepter of the rulers. Amen. So when we talk about that verse, it means is have broken the authority that they have. If
when the Bible says God has broken the scepter of the government of ANC, which means that they've broken the authority that they have. Igunya banalo. Amen. In order for someone to rule, you must have the scepter. And I said before, and figure up and that scepter, once it is broken, it means ulamdu you lose igunya and also the position. Amen. So the prayer you broke zonke all the rod of our devil worshipper, of our Satan, abathakathi balindawo ubaquthela igunya. Amen. It symbolizes igunya. Amen. So the word scepter is also used to symbolize God's rule. Amen. Laulo lakho uThixo, it also symbolizes that. Psalms 45 verse 6. In the midst of 45, your throne, O God, will last forever and ever. A scepter of justice will be the scepter of your kingdom. Amen. Always, when you talk about Jesus, when you talk about God as a king, you always mention the scepter. Glory to King Jesus. So when the Bible uses the word scepter to God, it is talking about his rule over his creation. Amen. Ithetha ngolawulo lwakhe kwindalo yakhe when the Bible is mentioning that. Numbers 24 verse number 17. Amen. Says, a star shall come out of Jacob and a scepter shall rise out of Israel. Clearly a prophecy about Jesus Christ, the King of our kings. Amen. When he talk about that statement, he's clearly talking about Jesus Christ, the King of kings. Amen. Itani amen makolwa. The second coming, Jesus will take a rightful place over the kingdoms. So at his second coming, Jesus will take his rightful place over the kingdoms of this world. And he will rule them with an iron scepter. Amen. That is in the book of Revelation, verse number 15. So when he returns back, he will take this kingdom and rule. You're ruling with the iron scepter. Amen. Because he will ride a horse. In his hand, he will have a scepter. Because he is a king. There is no king who don't have a scepter. Because he will rule with authority. A scepter is standing for an authority. Somebody say amen. He will rule with authority because of that scepter. Scepter is very important. And that is what makes us to be proud. Because our king is coming. And we are 100% sure that he is the king. Because his scepter is waiting for him. I tell you amen. Praise God. So the scepter of God is simply one way in the Bible. The Bible describes the authority of the Lord over a king. A king. Authority of a king. Amen. So a king is useless without the authority. Amen. You cannot be a king, but you don't have the authority. You are a useless king. You are a useless king without a authority. So that scepter is standing for an authority. Amen. Praise God. Amen. So Jesus is having the scepter. Now, by describing Jesus Christ as the ruling with a scepter, amen, we show him
that he has the authority simbonisa ngoko ukuba unalo igunya during the dispensation of the kingdom. kwela xesha lobukumkani He will rule in this world. uyakulawula kweli hlabathi Amen. He is above the devil himself. ungaphezu koSathane uqobo Amen. He is above all the authority of this world. ungaphezu kwabo bonke ubukhulu No power that is above than the power that Jesus has. akho mandla ngaphezu Because he kwamandla has the scepter. ngoba unentonga Not just any scepter, ingeyo ntonga but nje an iron scepter. intonga yensimbi Which means no man can break that scepter. akho ndoda inokwazi uyaphula Because it is the scepter that is eternal. ngoba iyintonga It engunaphakade is the scepter that will stand forever. intonga eyakuma Ithi amen, kuze kube bawukholwa. phakadeni. Amen. Revelation 12 verse 5. Now, she gave birth to a male child, Wazala one who is to rule all the nation with a rod of iron. Amen. But her child was caught up to God and to his throne. Amen. So this verse applies it to Jesus. le verse iye apply pha kuYesu It applies to Jesus. apply kuYesu Alibonge igama lenkosi. When he talk about that the child, he would give birth to a son. uba isithi uyawuzala umntwana She will give uyinkwenkwe birth to a male child. azala inkwenkwana That is, which means he's talking about Mary thetha nguMaria giving birth to Jesus. oyawuthi azala It's uYesu one who is to rule all the nations ithi lowo uyakwazi ukuthi alawule inhlanga zonke with a rod of iron. ngentonga yensimbi We said scepter means a rod. Amen. sithilo sathi intonga So the scepter of God intonga kaThixo is fearful. iyoyikeka Amen. Is a fearful thing into eyoyikekayo to his enemies. kwiintshaba zakhe The scepter of God. intonga le Amen. kaThixo We use that scepter siyayisebenzisa la ntonga when we cast out demons. xa sikhupha We amadimoni use that scepter sisebenzisa la ntonga when we want to pray, when we pray for our families. xa sithandazela usapho lwethu Because it stands for authority. ngoba imele igunya Ithani amen banikhona okwendlini. Amen. But to us kodwa ke apha who kuthi know, thina saziyo amen, true faith, ngalo ukholo the scepter of God intonga kaThixo is the most comforting idea in the universe. iyeyona nto iye isiduduza Achu David emhlabeni athi intonga wonke. yakho umsimelo wami yandithuthuzela. It's talking about that scepter. ithetha ngala ntonga Job prophecy. uYobhi umprofeti Job's prophecy. umprofeti kaYobhi Is a prophet of Isiprofethi Job. sika- Job 19 verse 25. Amen. For I know my Redeemer lives and he shall stand at the last on the earth. Amen. So Job associates the appearance of Christ upon earth uYobhi uye afanekise ukuvela kaYesu apha emhlabeni with the resurrection. nokuvuka kwakhe Now we're checking in the Old Testament sijonga kwiTestament the endala prophecies iziprofeti about the second coming of Jesus. ngokubuya kaYesu Because the wesibili. second coming of Jesus, the second coming of Jesus Christ ukubuya kaYesu is wesibili also mentioned in the Old Testament. ivelelisiwe pha Amen. kwiTestament endala I will touch some few verses, ndiyakuchaphazela nje zibe mbalwa praise iverse God, that are telling us ezizothi zisixelele about his second coming. ngokubuya kwakhe So the kwesibili. second coming of Jesus Christ ukubuya kaYesu is kwesibili not only mentioned in the New Testament, aziveleliswanga nje it's kuphela also in the Old Testament. ikhona nakwiTestament It was endala already there. ibiseyikhona Because, kudala because when God is beginning, uba uThixo eqala he ends uyaphinda when he agqibe begins. xa eqala He ends before he ends.
ugqiba phambi koba gqiba while he is beginning. ngokuqalayo He knows the ends uyayazi isiphelo before he begins. phambi kokuba aqale. That's why when we talk about the second coming, Yiyo loo nto xa sithetha he ngokubuya already kwakhe know about the dispensation of kingdom seyazi ixesha before the lokubukayo first dispensation, phambi kweyokuqala because he ixesha. know everything. Ngoba wazi yonke into You cannot put him under. awukwazi umfaka You ngaphansi cannot try to understand him. awukwazi ukuthi umqonde You cannot say the mind of God is in this size. awukwazi ukuthi ingqondo He yakhe is the inje. creator of your mind, of Ngoba our minds. yena udale ezi zethu ingqondo So we cannot contain him asikwazi ngoko in umfaka these small esikaphini minds. kwezi ngqondo He zethu is too big. umkhulu kakhulu. So in the Old Testament, Testament endala he reveals his coming wayiveza into yokubuya kwakhe before he comes. phambi kokuba abuye. So he already know what will happen. Sesazi into ezakwenzeka. He already know that he will change the Satan Sesazi ukuba uya kumbopha uSathane before the dispensation of tribulation starts. phambi kokuba kufike la xesha lembandezelo. Before the tribulation of the dispensation of grace ends. Phambi kokuba ixesha lobabalo He liphele. knows our future. Uyayazi He ingomso knows lethu. our tomorrow. Uyalazi ikamva It's lethu. amen by inhliziyo yakho Oh, ilapha. amen. Amen. Jesus. Now let us look at Zechariah's prophecy. Zechariah 14 verse 4. It says, "And in the day his feet will stand on the Mount of Olives, which face Jerusalem on the east. And the Mount of Olives shall be split in two from east to west." Amen. Now it tells us that on his coming back, Iyasixelela uba xa ebuyayo he will touch the Mount of Olives. uya kuthi achaphazele Amen. intaba ye-Olives. Amen. Praise God. And that mountain will split into two Loo ntaba leyo iyawuqhakeka kabini when his feet is touching that xa mount. esele ichukumisa ngeenyawo Now, zakhe. Zechariah is prophesying about his second coming. uZekariya uprofeta ngokubuya kwakhe So in kwesibili. this Zechariah chapter number 14 verse number 4, Kule ndawo kaZekariya here we found that Jesus siyafumanisa uba uYesu shall return uya kubuya to the Mount of Olives. abuye entabeni Amen. yeminquba. The promise of Jesus. Isithembiso sikaYesu John 14 verse 3. Uthi, "And if I go uthi uba ndiyahamba and prepare a place for you, ndiyokunilungiselela I indawo will come again ndiyakuphinda and ndibuye receive you to me, ndinamkele kum that where I am, uba kule ndawo ndikhoyo there you may be also." nani niyakubakho kuyo. Revelation 22 verse 7 and verse 12 and verse 20. Read it at home. Now Jesus made a promise uYesu wenze isithembiso of returning sokubuya and receiving his children to himself. futhi afumane abantwana bakhe abafumanele He kuye. made the promise. Usenzile sona Amen. sithembiso. So the second coming of Jesus Christ, Ukubuya kukaYesu it kwesibili is a promise to us. isisithembiso He has kuthi promised us usithembisile that he will return one uba day. uyawubuya ngenye imini. Amen. Enkosi. So those who have that hope Abo banalo ke elo will themba wash their garments, their robes, baya kuzihlamba iingubo zabo in the blood of Jesus. kwigazi likaYesu. Amen. Amen. So the promise of two angels, Isithembiso sengelo sezimbini. the Bible says, Bible ithi this same Jesus lo Yesu mnye who was taken up into heaven owathi wathathwa usezulwini will so come in like manna as you saw him go uyawuphinda abuye ngalendlela benimbone simka ngayo to heaven. esiye ezulwini. Acts 1 verse 11. Amen. Ungayitshili isesifundile. Oh. Praise God. So what do we need more than the promise of Yintoni leke two messengers? ngokusiyidingayo ngaphezulu kwale sifumeneyo yeziprofeto Amen. From heaven. zasezulwini. Amen. So the subject about the second coming of Jesus, right, Umxholo wokubuya kaYesu is kwesibili in the word of God. isezwini likaThixo. When you read the Bible, Xa ufunda you'll iBhayibhile always see his second coming. uyawusoloko ukubona ukubuya kwakhe. Paul's prophecy NakuPawulos eprofeta. is prophet of Paulus. Amen. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16.
Masifunde nabayifumeneyo. Funda mejani. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. Paul is prophesying uPaulos uyaprofeta about his coming. ngokubuya kwakhe. Amen. So this is only one of many verses of the scripture Yenye yevesi ezininzi where the apostle Paul apho umpostile uPaulos describes the second coming. oye acacise ukubuya kwakhe. Here he is describing the second coming. Apha ucacisa ukubuya kwakhe kwesibili. Amen. Amen. There is no way ke bazalwane to deny his coming, Ayikho indlela esingayiphikisa because the lona. scripture is saying clear Ngoba isibhalo sicacisa that mhlophe Jesus is coming, uba uYesu lo uyabuya. whether we are ready or not, Nokuba thina silungile okanye asilunganga. whether we like it or not, Noba siyathanda okanye asithandi. whether we are serving him or we are playing. Nokuba siyamkhonza okanye asimkhonzi. But this Jesus that we are talking about Kodwa uYesu lo sithetha ngaye is coming again. uyabuya yena He will kwakhona. come while others are sleeping. Uyawubuya abanye belele. He will come while others are coming to church. Uyabuya abanye beseza He will come ezinkonzweni. while others they stop coming to church. Uyakubuya abanye sebephelelwa kukuze He will come ezinkonzweni. while the others they come to church. Uyakubuya abanye besangena But his njalo. promise about the second coming Kodwa isithembiso sakhe will sokubuya stand until he comes. iyakuma ade abe kanti So this uyabuya. is the time Ngoko ke as the lixesha church to njengebandla prepare ourselves, uba sizilungiselele. because we are not here to stay. Ngoba sikho lapha ukuhlala We are not going to unomphelo. be here forever. Asilakho lapha unomphelo. One day we will leave this world Ngenye imini siyakushiya lo and mhlaba meet our King. sihlangane nenkosi If it yethu. happens you miss the rapture, Uba kuye kwenzeka phulukana you will face nohlwitho. him in the white throne Uya kujongana naye kwitrone emhlophe. during the final judgment, Kwi-judgment yokugqibela. where the lake of fire is waiting for those who were denying him. Apho kuyabe kukhona khona umlambo omlilo. Amen. Praise God. Peter's prophecy. Isiprofeto sika Petros. The 2 Peter chapter 3 verse 3. Second Peter chapter 3. Nikwazi nje okokuqala ukuba kuyakuza ngemihla yokugqibela abagxeki behamba ngokwezabo inkanuko besithi 4 liphi na kaloku ngemihla yantoni? yokugqibela Ngemihla yantoni? yokugqibela Koza ntoni? abagxeki Banqabele abagxeki ma. Agcwele asezinkonzweni. They will come to church so that they can look for something abazothi xa besezindlini bayigxeke. Nkosiyami. Amen. They are not there to come and worship God. Every church will go. Every church Yonke indawo zonke inkonzo is prophesying yaprofeta about the end times. ngeentsuku zokugqibela. Amen. Nangoku imhlaba ingqondo akho nto biseyikhangela egxekileyo. Nkosiyami. Khona likhangeleyo. Amen. Amen. Noba ngilomkhaba wami uzoqhosha kodwa ibakhona into eyigxekayo apha engqondweni yakho. Ingqondo le yakho ikwinsuku zokugqibela konke eyigxekayo. Hawu Nkosi. Amen. Amen. Praise God. Ibakhona lento ithini? Igxekwayo. Ayincomi okokoko. Amen. Iyakuxelela ke ingqondo yakuba kuphelelwe lixesha apha kulomhlaba. Praise God. Hallelujah. Okay, itla. So the scoffers will come in the last days. Amen. Working according to their own lust. Amen. They will come in the last days. Bayakuza ngeentsuku zokugqibela. Abazubaleka. Bani bagxekayo.
ucipho uzobiza umlilo babaleka abazobaleka, they will Nkosi. come. Amen. Ubethe ugxa ubethe and they will still come back and continue. Bathini baxeke. Okay, go down. 4 Liphi na kaloku idinga lokufika kwakhe? And bathi, where is the promise of his coming? Bangabantu abanithela lonto abantu uYesu yabuya. Yeva? Ngitshela kuningi kanti ke ngoku i-dispensations sibangele sa understand ke ngoba siyayibona ke ngoku lento ezikayo. Amen. Kuba kuseloko obawo balalayo ukufa, izinto zonke zahlala zihleli zinjengokwasekuqaleni kwendalo. So, for since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. Babona ba asiboni into mosapha thi. Thina xa hlula amaxesha khona sibona umehluko. Bathi hayi kunini mangithiwa uYesu uyabuya. Asiboni intoni? Amen. Nango ndiyiphatha le subject uzophinda ubuyele ekhaya izinto zibona fana naqala xa ixesha liyahamba. Amen. Liyathini ixesha lona? Liyahamba. Alimanga lona alizolinda ingqondo yakho esazama ucalculate into zikaThixo. Liyanqomla ixesha lo. Nkosi yami. Ihla. Verse 5 Kuba oku kufihlakele kubo ngokuthanda kwabo, ukuba izulu liye lakho kwakudala nomhlaba uvela emanzini umi ngamanzi ngalo ilizwi likaThixo. Verse 6 Elathi ngezo zinto ihlabathi langoko lantyuliselwa ngamanzi lachabalala. 8 Lento ke inye mayinga fihlakali kuni zintanda, ukuba phambi kwenkosi imini enye injengemini eliwaka neminyaka eliwaka injengemini enye. Yeah, must know that ke bazalwane. Nkosi yami. Uthi he was crucified 2000 years ago. Uthuke wabethelelwa kwamawaka Jesus was crucified 2000 years ago. wabethelelwa. And the Bible says iBhayibhile ithi 1,000 years uthi iminyaka eliwaka is like a day to him. ifana nosuku olunye So kuye. what happened on the cross Into eyenzekayo ke to emnqamlezweni us is 2000 years ago. ewe kuthi ingamawaka, Kuye into ibenzeke ku 2 days. kuye ifana nebiyenzeke Njeba izolo. sipenika kuye 1,000 years in 1 day. Sipenika kangaka nje singxamile kuye ezantsuku ifana nosuku olunye. Because he does not count the years like as we count. Akayibali iminyaka njengoba thina sibala. Unyaka nguqhwanya emehlo kuThixo. That's why ubona umuntu kuthiwa umuntu ebestrugglisha for years kuthiwa hayi lo muntu bujike ubomi bakhe ngobhutshu. Kulibaleka naxa njonga athi ndike ndahlupheka ngithi uyaxoka. Yabona ifana naxa ungena plasma, xa une plasma ngoku. Xa ujonga ayikho ingqondo ethi TV nesifombo. Ayikho. Ayikho ba bungena dish. Une dish ngoku but ayikho ivele engqondo ba engikhe ndabi nayo. Sorry kwaba senza TV nesifombo ngizamze umsekele. Continue. Yeah. 9 Inkosi uthi ne uthi the Lord one day is as 1,000 years, 1 day, and 1,000 years as 1 day. So don't count using your mind, sobala usebenzisa ingqondo yakho, because God does not count like that. ngoba uThixo yena akabali Jawa kanjalo. sikudala uthi ndiyabuya kwamsinya. Ndiyabuya kwamsinya. Kuye akana, it does not have a day or night. Akathiwa akazili akalali. Is God. Oh Thixo. And if you are trying to figure out uThixo wenza kanjani, you lose your mind. You found out ingqondo yakho iqhawukele imithambo.
Okay, before sadalwa sibe khona nengelosi kwakukho ntoni before emhlabeni, wayehleli phi, wayesuka phi uThixo yena wadalwa ngubani? You'll find imithambo yakho iqhawuke. Umhlaba wayengekho, kwakumoya, umhlaba babebhabha emoyeni abantu. Ingqondo yakho uzoyifumana iba limited, ufumanise qha ngoku uzodinga alcohol because iba buhlungu. You cannot understand him. awukwazi ukumqonda. Amen. Praise God. Now, verse number 9. Inkosi ayililibali dinga. Now, the Lord is not slack concerning his promise. The promise is of his coming. He is not slack. When you talk about slack, we talk about he's not slow. Amen. Aga go slowly. Akaqothi. Amen. How about his promise? As some count slackness, Njengoba abanye becinga bakunjalo. but he is long suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Amen. The reason angadabuye ugade lusenkonzweni usadlalayo uba aguquke ngoba uyayazi inhliziyo yakhe ezoba icenga inceba zakhe seyisesogwini. Nkosi. Amen. Icenga lo udlala phi ngoba iya understand the pain ekhoyo esogwini. Amen. Icenga lo usayibonela indlala into yokukhonza uba lento ide idusindisa uyithathe serious. Ungabi cawe ingathi uya ebholeni okanye uhamba ngathi uya eNaskeni ubukela amahashi okanye udlala ilotho. Don't. Okay, verse number 10. Iyakufika ke imini yenkosi njengesele That's all. ebusuku. But the day of the Lord will come as a thief in the night, and which the heaven will pass away with a great noise, and the elements will melt. Amen. With the heat. Amen. Go down with that verse number 10, 11, and 12, so that you can reach verse number 14. Iyakufika ke imini yenkosi njengesele ebusuku eliyakuthi ngayo izulu lidlule liqhuqhumba zithi ke iziqalelo zitshe zichithakale nomhlaba nayo imisebenzi kuwo itshiswe kuthi tu. 11 Ezo zinto zonke ngoku zichithakala nje, nimele ukuba ngabanjani na ngehambo ezingcwele nokuhlonela uThixo. 12 It's now telling the church, Xelela ibandla kumele sihlonele uThixo bakumele. ngiyahamba. Amen. Ngeke sibatshintsha abantu, but we'll always quote these scriptures that will remind them that our time is coming to an end here. Amen. It will surely come to an end. Go down. 12 Nikulindela nikukhawulezela ukufika kwayo imini kaThixo eliyakuthi ngenxa yayo izulu lifakwe isikhuni lichithakale zithi ngeziqalelo zitshe zinyibilike. 13 Amen. Thina ke ngokwedinga lakhe silinde elitsha izulu nomtsha umhlaba apho kumi ubulungisa. Amen. So if you are still sinning, you don't qualify to enter Kuba usona awukwazi uba in uyongena that new heaven and new earth, kwela zulu litsha nomhlaba that omtsha new Jerusalem. kula Yerusalem intsha. Sin does not enter there. Isono asingeni phayana. Amen. You are allowed to come with sin now. Uvumelekile ubungeza naso isono. But when you come with your sins, Kodwa xa usiza nazo make sure you change. qiniseka uyatshintsha. Because if you don't change, ngoba uba awutshintshi you are not going to qualify awuzukuba nako to kulungela enter during that time. ukungena ngela xesha. Amen. 14. Kungoko zintanda nilindele ezo zinto nje, khuthalelani ukuba nifunyanwe kuye niseluxolweni ningenabala ningenasiphako Nifunyanwe niseluxolweni. nikuye. Amen. Umbuzo,
We are going to pray. You can close your Bible. So he is coming again. Uyabuya. Amen. He will not tell you. He Akazukuxelela. will not alert you. Akazukunxuvisa. But he will surely come. Kodwa yena uzokuza. Amen. Amen. And he will come abanye badiyeke lanto PS boys ngiqena uphinde ubuza abakuthatha ngantweni into. Icacile into PS izobe ibabamba abantu bathi dwingeza nsuku. Because ingqandi ayibona iPS. Amen. Kambe secanga iPS. PS ingqandi. Amen. Uke wathi omnye xa ndiphumayo apha enkonzini wathi phofu bingusanye ngithe uthi yintoni 100 rand aqomba ufuna ndimnike 100 rand. Yintoni 100 rand athi chiyo uciva clever lo. Ndazenze ngathi andiva watsho emotweni athi yintoni manje 100 rand. Yintoni ndaqomba ubone kubuzwa iPS kwazi uthi nansi i100 rand. I100 rand ngu1 no0 by2. Amen. So we're going to pray, Bazalan, and I'll continue tomorrow about this topic. Amen. Sizothandaza ngiqhubekeke ngomso nalomxholo. Hallelujah. Amen. But our Jesus is coming, Bazalwan. Kodwa Yesu wethu uyabuya. We need to get ready Sidinga ukulunga for his coming. ukuze ukwazi ubuya. This world will come to an end. Ehlabathi lizoya esiphelweni. Those who will miss the rapture Abo bazophulukana nohlupho. will experience the great tribulation. Bayawuthi bangene kwimbandezelo enkulu. Those who didn't repent during the time of tribulation Abo bangakhange bakwazi uguquka and accept the mark of a beast, bavume iphawu the lehamncwa, name of a beast, igama lehamncwa, the number of a beast, nenani lehamncwa. they will burn into the eternal fire. Bayakutsha kumlilo ongunaphakade. Hell is real Isoko singumanyani and it's painful there. futhi kubhlungu pha. The pain that you feel today Ubhlungu obuvayo cannot namhlanje be compared with that pain. awungekhe wakwazi ukufanekisana nobuya. Amen. Amen. That's why the Bible says Iyo lonto iBhayibheli our isithi, present suffering ukuhlupheka kwethu kwangoku cannot be compared abukwazi by kufanekiswa that glory when he appears. nobuqaqawuli obuya kutyhilwa. Amen. Amen. The pain that we have Ubuhlungu esibuvayo cannot be compared abunako because kufanekiswa. that day when he appear on the sky Ngoba ngalamina avela ngaye will esibhakabhakeni appear with the glory. uya kuvela nobuqaqawuli. But those who don't accept him, Kodwa abo bangamvumanga, those who don't want to change, abo bangafuni they will ukutshintsha, experience the pain in hell. bayakuva ubuhlungu But the esogwini. question that I have, Imbuzo ke endinawo, do you want to go and burn to hell? uyafuna na nawe uyotshaya esogweni? Your body can die, Umzimba wakho ungafa but your soul cannot die. kanti umphefumulo wakho ngeke When wafa. your body dies, Xa umzimba usifa it will go down uzawuya ngaphansi back to the dust. pha elithuthwini. But your soul Kodwa will umphefumulo wait for the final judgment. uya kulinda i-judgment The yokugqibela. body that you see in front of you now, Umzimba lubonayo pha phambi kwakho that is wearing the suit and the clothes, unxiba impahla, is not Pastor Ngqunge. ayinguye umfundisi. This is not real Pastor Ngqunge. ayisinguye umfundisi But lo. Pastor Ngqunge is inside. Umfundisi unqungu That's ungaphakathi. why this body can deceive you. Yiyo lonto lo umzimba ngakulahlekisa. You can look happy while you are not happy. Ungabukeka ngathi unovuyo You can wonwabile, laugh while you are kodwa still laughing, but inside you are not laughing. ungabonakala uhleka kanti Because there is awuhleki. no truth in this body. Ngoba akho nyani kulo It can mzimba. easily deceive you Ingakwazi ukulahlekisa because lula. the real you is inside. Ngoba umuntu wamanyani wakho And the ngaphakathi. one that must be saved Lo kumele ke is usindiswe inside. We ungaphakathi. have a problem in the church. Sinengxaki People are emabandleni. saved outside. Abantu basindiswe ngaphandle. How they wear clothes. Indlela abanxiba But ngayo. inside, Kanti ingaphakathi they have no relationship with God. abanabudlelwane noThixo. But on the last day, Kanti ngosuku lokugqibela the Bible says iBhayibheli ithi he will separate uyakuthi the goats from sheep. akhethe igusha That day will nebhokhwe. come. Lo mini iyakuza. Where will you be? Uyakuba phi na wena? If you want to change, Ubufuna you utshintsha. don't wait to just change. Awulindi You uyatshintsha. don't pray for a change, Awuyithandazela utshintsha. but you decide to change. Kodwa uyakugqiba utshintsha. Hallelujah.
Church of God, bandla likaThixo one day we must meet our Creator. ngenye imini masihlangane nomdali Those wethu wounds that the Bible is talking about, abo iBhayibheli ithetha ngabo those wounds that the Bible is talking about, lo manxeba iBhayibheli ithetha ngawo we will touch those wounds siya kuwachukumisa so that we can see those wounds. ukuze sikwazi wabona. Amen. And if we have that hope, uba sinalo elo that themba one day I want to meet Him, uba ngenye imini ndifuna ukuhlangana you naye must work yourself. sebenza You kuwe must prepare yourself. zilungiselele Now this revival le is imvuselelo not just a revival, ayisiyo mvuselelo but it's a nje preparation. kodwa It's kukulungiselela there to prepare us. ikhona If ukulungisa you are sinning, uba uyona you are in the right place. usendaweni You eyiyo can change tonight. ungatshintshana If you are namhlanje still doing the old things, uba usenza izinto you are in the zakudala right place. usendaweni You can eyiyo change. ungatshintsha As long as as long we are still in the dispensation of grace, uba sisekulo eli xesha lobabalo the change is here. utshintsho He is the lusekhona God of second chances. unguthixo amathuba esibini I remember, oh my God, I'm closing. I remember when they anoint David. ndikhumbula ngoko kwakuthi ku-anoint uDavide When they anoint David, uba bemthambisa he uDavide was busy with the flock of his father. wayebhizi zizimvendle And he was anointed. wathanjiswa And after he was anointed, emveni kokuthanjiswa he kwakhe went back and looked after the flock of his father. waphinda wabuyela endle Because the anointing ngoba is intambiso not a promotion. ayikokunyuselwa I say the anointing ithi intambiso is not the things of this world. ayizonto zeli hlabathi When you are anointed, we awuthanjisiwe don't see you when you drive a Mercedes Benz. asiboni ngemoto You kanokutsho can be iqhubayo anointed ungathanjiswa while you are still in the wilderness. ngoku sesentlango You can be anointed ungathanjiswa while you are a small boy. ngoku seyinkwenkwana And the Bible says, ibhayibhile ithi while David was anointed, ngoku sethanjisiwe there was a uDavide king in the throne. kwakukhona uDavide wayehleli God has a esithoneni. tendency uthixo unayo of into anointing a king uba athambise while the ikumkani king is in the throne. ngoku kukhona ikumkani esehleli I'm praying esabeni now. yathandaza God anointed you uthixo ukuthambise while wena the devil is in the throne, ngoku sathane esetroneni trying to destroy your life. esazama utshabalalisa But ubomi God bakho behind the scene, kanti uthixo phanga He's semva anointing you. uthambisa And wena the Bible says, ibhayibhile ngoko ithi David went back and fed the flock. uDavide wabuyele Look endle, after the flock of his father. wajonga walusa imvu The kayise bear comes. kwaza ibhere But the bear comes at the wrong time. kanti ibhere lize ngexesha Because elingelilo I was anointed ngoba kaloku for such ndithanjisiwe time as this. ngekwexesha elifanayo When the neli bear xa comes, ibhere the lisiza bear saw a young boy. ibhere labona But inkwenkwana the bear didn't know kanti ibhere alazi that the anointing is upon David. uba kunentambiso phezu He said, koDavide anoint my head wathi uyithambisile indebe with the oil. ngeoli My cup overflows. indebe yami When he yaphalala was facing the bear, xa wayejongene nelo he was bhere overflowing. wayephalala There is an anointing that we need to pray for tonight. kukhona intambiso esimele The sithandazele anointing yona that will make you to overflow, intambiso eyakwenza so that you kuphalale can face every kind of the enemy. ukuze ukwazi ujongana noluphina This utshaba anointing will elevate you le ntambiso iya to kukuphakamisa kill the bear. ukuthi ukwazi ubulala After the ibhere bear, the lion comes. emveni kwebhere kwathi gqi Hear ngonyama the lion. wayirhazula Because the man now is no longer a small boy. ngoba le nkwenkwana iseyonkwenkwana He nje is anointed. ungothanjisiweyo While the king is there, ngoku kumkane khona God will not wait for the king to die. uthixo ngekhe alinde He will kumkani anoint you while the king is uza there. kuthambisa ngoku ikhona You ikumkani need this anointing uyayidinga le ntambiso that will make you to face the things that you're facing, eyakukwenza ujongane nezinto so that you cannot be defeated. ukwazi ungoyiswa When he comes back, xa he will ebuya find you in the right place. akufumana usendaweni You cannot eyiyo use your own
strength awungekwazi usebenzisa wakho to amandla live this salvation. ukuthi uphile le You nsindiso cannot use your own strength awungeke ukwazi usebenzisa to wakho live a amandla holy life. ukuthi uphile You need ngcwele the anointing udinga intambiso that will allow you to eyakukuvumela fear no. ungoyiki into The David says, Davide "But uthi I will fear nothing. uthandoyiki The kubi anointing is upon me. intambiso iphezu You kwami will not fear to sin andoyiki ukona because you will not sin ngoba when your woni cup xa overflows. indebe yakho You don't iphalalayo need your strength. awudingi mandla You need your akho cup to be overflowing. udinga ukuthi indebe You need iphalayo something that will pour in your life. udinga into God eyawuthelela must pour something uthixo makathelele so into that when the trumpet shouts, xa ixilongo you selikhala will have the anointing. ube unayo Because intambiso if you don't have the oil, uba una oli you will miss that day uyawuphulukana nalamini when the bridegroom comes xa umtshakazi umele siza and the groom comes. umyeni We esiza only need those who have the oil. sidinga abo It is the bane-oli oil that will keep the church yi-oli eyakugcina in the ibandla right place. endaweni eyiyo Do you have the oil? unayona i-oli Because Jesus is coming. ngoba uyesu yenu Close your uyabuya eyes. vala amehlo mayanda